Ok, nyob zoo sawv ntxov nyob rau tag kis no. Lub sij hawm tam sim no kuv kuj yuav coj peb mus xyuas txog tej yam uas kuv xav hais tias nws yog ib qho good tips los yog ib qho information rau peb, tshwj xeeb yog peb cov phooj ywg uas nyiam noj zaub noj mov, noj khoom uas nws yog zaub ntau ntxuag mov tej ntawd no yog. Ces kuv coj peb los mus xyuas qhov no na, kuv mam li identify tias yog dab tsi uas tseem ceeb. Ok, peb los mus saib. Ok cov phooj ywg, nyob rau lub sij hawm tam sim no nws muaj ntau yam ntau tsav uas tshwm sim nyob rau peb teb chaws Amelikas no, tshwj xeeb yog kev hloov nom hloov tswv, ces nws kuj muaj ntau yam policy los yog kev coj noj coj ua hloov. Mas yog li ntawd coob leej ntau tus yuav muaj kev txhawj xeeb ntau yam ntau tsav, tsis hais txog, hais txog tej nyuag se tariff law los mus rau lwm yam uas sawv daws ntshai ruj rwg hais tias tsam txoj kev qoob loo nws kim sawv daws yuav tau them tej zaub mov kim tuaj yog. Qhov no yog ib qho, tab sis ib qho uas simple thing uas kuv xav muab coj los share rau peb yog hais tias cov phooj ywg, txhob txhawj tej yam uas koj control tsis tau yog. Nyob rau li no no kuv coj peb los mus xyuas txog hais tias thaum yog koj muaj kev txhawj xeeb txog tej yam zoo li ntawd, ib qho tseem ceeb yog koj yuav tau los mus npaj koj tej nyuag tog vaj tog tsev me me xwb los xij peem koj yeej cog tau qoob loo uas yam koj coj los siv rau koj lub kitchen tau na. Ces qhov no yog ib qho kuv qhia rau nej hais tias kuv lub tsev ntaub no, kuj yog kuv ua tiav tas rau thaum lub ob hlis ntuj na, thaum lub ob hlis ntuj nrab ntawd. Ces tam sim no kuv cov qoob loo nyob rau hauv no ces mos nyuj nyoos li lawm xwb. Tshwj xeeb cov no yog cov dill los yog peb Hmoob peb hu tias zaub txhwb nyoog. Zaub txhwb nyoog yog ib co zoo rau koj lub cev heev, twb zoo noj ntxuag zaub ntxuag mov heev. Kuv nyiam noj, nws cia li noj thaum koj noj zaub noj mov ces yog koj ua nqaij los ua dab tsi, kees tej yam no los xij peem ces koj noj cov zaub nyoos no ntxuag na. Ces qhov no yog ib qho zaub txhwb nyoog uas kuv cog nyob rau hauv no, tseev noj li, koj tsis tau mus yuav tom tej tab laj lawm. Ces ntxiv ntawd yog wb tab tom cog kua txob, cov no yog cov kua txob uas bell peppers los yog cov kua txob loj na, cov kua txob loj. Tab tom cog cov no ces lub plaub lub tsib hlis xwb ces yeej tau kua txob noj lawm. Ok, ces tsob tom no yog jalapeño, jalapeño ces tsis cov pees koj mus yuav tab laj tib tsob no xwb ces koj tseev noj lawm txhua hnub nyob hauv vaj hauv tsev xwb ces koj lub kitchen xwb ces koj yeej tsis muaj teeb meem li na. Ces tej no yog tej yam uas nws tseem tseem ceeb, tej no tej nyuag khoom rau ingredient uas koj yog ua zaub ua mov es koj nyiam rau xwb ces nyob tau tej no tag nrho li, koj de ob peb lub ntsis xwb. Ces tej no yog dos, koj tseev noj dos Hmoob dos toj siab, tseev noj li. Tej tshuaj ntsuab tshuaj rau qaib tej no los pawg tij lug, zaub txhwb nyug pawg tij lug nyob rau tej no. Qhov no yog cov txiv lws suav los yog cherry tomatoes, wb tsuas cog li plaub tsob rau qhov no xwb ces tseev noj li lawm, tseev koj noj li. Ces pees no tab tom npaj yuav los mus cog taum zaum tsawv, yuav los mus cog zaub phaj kha na, zaub ntsuab los yog choy, bok choy, zaub dawb Hmoob tej yam li no. Ces tej no, nws no nws yog uas poj niam kuj xav tias cog ib tsob tuaj dub rau qhov no. Ces qhov no kuj yog dos tseev noj, dos ntau zaub los mus rau qaib tej ntawd. Rau cov tom no cov ntsuab ntsuab nej pom ntawm no yog cov no yog cov zaub pum hub dub, pum hub dub thiab lawv nplooj ntev. Ces tseev noj li, noj tsis tas li, wb tseem de mus rau phooj ywg sawv daws noj los yeej pab noj lawm noj tsis tas li. Ces qhov no nws kuj muaj, wb muaj tib tsob no xwb tiag, tib tsob no xwb coj los rau qaib xyaw qaib thiab no. Ces no yog dos tseev noj li, zaub txhwb npaum li no xwb los tseev noj. Cov zaub txhwb no wb twb cog puag thaum lub tsaib no lub 8 hli 9 hli lawm, ces wb tu zoo zoo xwb ces nws yeej noj tsis tas li. Koj yuav noj koj tuaj de ob peb lub ntsis xwb tseev noj li lawm. Ok, ces wb muaj tsawb nyob rau qhov no, nplooj tsawb koj yuav siv lub caij no ces nws pib hlav lawm thiab nyob hauv qab tsev ntaub no na, pib hlav lawm. Ces tim no tshuaj rau qaib, koj noj tsis tas li, mos nyuj nyoos xwb, ntiv, nyuag nkoj taw os los mus rau tshuaj rog txhib thoob puab yam li, koj tseev noj li. Ces tej no nws yog uas pum hub dub, zoo tsis zoo li lauj. noj tsis tas li tej no na. Koj noj ib zaug, kuv mas kuv nyiam nyiam noj cov no, de cov ntsis no, koj de kiag lub ntsis zoo li no xwb. Ces koj noj zaub noj mov ces koj cia li noj nyoos li no xwb tiag. Koj nyiam ntsw kua txob los koj muab ntsw kua txob nab pas los tau. Kuv mas kuv tsis nyiam li, kuv cia li noj xwb na. Ces koj noj tej no zoo heev rau koj lub cev, nws zoo heev li. Ces nim no qos nplooj ntse, pawg tig lug nyob rau tej no, tsawb, alright. So cov no yog cov luam lawv nplooj ntev, luam lawv nplooj ntev tseev noj li. Koj nyiam yam twg los muaj nyob rau hauv no tas li. Qhov no qhov me me nws yog 25 by 28 xwb. Cog tau ntau yam, kuv cog tau peb tsob txiv cuab thoj uas kuv kawm nyob rau hauv no tib si los mus rau ntau yam thiab. Lub tsib hlis xwb ces hauv tej no yuav ntsuav puv tas li na, tej no yuav puv tas li, kuv tseem yuav ua ib co txee cog nyob rau tim ces kaum tim no uas los mus cog phaj npooj, cog luam lawv tuaj pos cov zoo li no tib si. Es kom yus muaj txhib toob puas yam nyob rau hauv no lawm ces koj tsis txhawj koj tsis tau mus tab laj lawm, tej ntawd yog ib qho uas yus noj fresh all the time, right? So tib yam no yog tib yam li ua tau. Kuv lub tsev ntaub no nws, kuv ua tag nrho yog nws yog 2800 dollar na. Ces kuv ua tas kuv kuj muab nws kho kom nws zoo thaum thiaj li zoo tau. Ces nws muaj chaw kaw chaw qhib zoo zoo nyob rau ob sab ntug, peb hu tias ventilation raws li lus Amelikas no yog, los yog ob sab uas koj muab hloov qhib up and down yog rau ntawm no, tus pas uas hlau, ces thaum koj muab nws ntswj ces nws dua puag saum no lawm ces nws qhib dav dav lawm na. Ces nws lub caij kub yog lub caij no tam sim no los nag li no, ces koj cia nws kaw zoo li no ces nyob rau hauv no nws yeej so pem so ces tej zaub tej no yeej mos nyuj nyoos li, ces koj tseev noj li, ok. So nws fresh twb tsis yog tias wb lub khab khuas xwb, tseem pub tau kwv tij neej tsa sawv daws noj tib si. Ces tej yam no yog tej yam nws simple uas nws tseem ceeb, yog peb txhawj xeeb txog tej yam zoo li ntawd ces koj ua tej no xwb ces koj tseev noj tseev haus lawm, yog koj noj koj lub tsev xwb na. Ces qhov no yog ib qho nws tseem ceeb os cov kwv tij os. Yog lub caij no txhob pub kom nej muaj kev nyuaj siab ces npaj tej yam zoo li no xwb ces nej pab tau nej tus kheej txov tau tej kev nyuaj siab stress ntau yam, ok. Alright, so nej mus yuav tom tab laj tsuas yog tej yam me ntsis nyob li nqaij los tej yam zoo li no lawm xwb na. Ces qhov no yog ib qho, ces lub 8 hli 9 hli 10 hli ces txiv cuab thoj siav thiab los ces tseev noj. Kuv muaj peb tsob qhov no yog tab sis kuv peb tsob no mas yog peb tsob kuv kawm tiam thib rau thib tsib no, ces kuv kawm, ces ua peb tsob no mas kuv toob kawm li ib tsob ob lub txiv, ib tsob ob lub txiv xwb na, cov uas kuv muab nws coj los cross breed nej na. Ces kuv khaws cov ntawd ces los ua noob ces mam li cog rov qab los mus cog rau lub tiam tom ntej no. Tab sis mam li cas los xyoo no ces kuv yuav stabilize kuv cov txiv lawm ces yuav tau txiv ntau lawm. Ces qhov no yog ib qho xav muab coj los share rau peb cov phooj ywg sawv daws. Yog yam yus ua tau yus control tau ces yog tej yam zoo li no xwb, yog koj muaj me ntsis av nyob rau tom vaj tom tsev ces koj yeej ua tau li na. Kuv qhov no li kuv hais dua rau ib zaug lawm, 25 feet, qhov dav ntawd npas yog 28 feet xwb ces kuv ua tau lub tsev no, kuv spend about 2800 dollar ces ua tau lub tsev no zoo zoo heev li lawm. Tam sim no ruaj thiab khov li yeej tsis puas li. Kuv tsuas yog tias ob xyoos peb xyoos tom ntej no ces hloov daim ntaub tshiab xwb, ces dua li ces tej hauv no nws yeej txhua yam nyob rau hauv no. Kuv ua nyob rau hauv nej pom pawg ntsuab ntsuab no, xiav xiav no nyob rau hauv cov nroj tsuag lwj uas kuv muab coj los ua chiv nyob rau hauv qab hauv ces lab vaaj li ob hlis tom ntej no xwb ces zoo coj rov qab los tso rau hauv kuv tej no. Ces koj tsis tau tso chiv vib thib yaj xaj, koj tso chiv thom xaj xwb. Ces qhov no yog ib qho tseem ceeb nyob rau ntawm peb tej kev, yam zoo koj ua tau ces koj tsis ua xwb. Alright, so tej nyuag ces kaum me me no kuv yuav muab cog ub cog no kom tag nrho li, tshwj xeeb yog zaub na, zaub noj na. Ok, alright, so kuv coj peb los ntsib li no, yog tus twg muaj question thiab yog dab tsi comment rau hauv no, yog nej nyiam no los mus caum kuv, kuv yuav coj peb los mus xyuas ntau yam ntau tsav txog kev ua liaj ua teb, kev yug tshwj yug txhu. Ok, peb mam sib ntsib dua, ntawm no kuv yog Sam.